makosana zimakhala bwinotu kumamuyamika munthu ali moyo, makamaka munthu amene akhazoti amagwira ntchito yabwino kapena kuti akugwira ntchito yabwino zimafuna ndithu ali moyo kumuyamika, osati munthu akapita ndi kumazanena kuti ayi munthu amene uja anali wabwino. Zimenezo sizimafunikira kwenikweni. Can you imagine bambo wamkulu ngati amene tikuona chithunzi chake chosera pa skini patopo, amenewotu ndithudi ndi achikulire kwambiri, mano akugwira ntchito yotamandika kwambiri, zinthutu zosowa zoti sizichitika ku Malawi padakale panopa, nabeto kumazakhala ndi mafunso kuti chikuchitika chenicheni ndi chani. Ndithu makosana bambo amene tikuona chithunzi chawo chikusera pa skini patopo, amene watu zina lawo ndikuti ndi a John Sturridge, watu zaka zawo zakubadwa ndi 76, amakhala ku Zomba. Watu agwira ntchito yotamandika kwambiri, nkhani yawo yatisangalatsa kwambiri ndi chifukwa chake tabwera kuzayipanga publish. Of course Joel Chigalo ameneno ndi leader of opposition ku parliament ya ma students ku Chanko, amenenso wayipanga publish nkhani imeneyi, kuphatikiza pamenepo anthu ena ndi ena ndikuti ayipanganso publish m'masamba mchezo mukutengera ndi ntchito yabwino yotamandika imene bambo Sturridge akugwirato kumeneko Zomba. Okay, makosana chimene chachitika nchona kuti bambo amene akhala akumva madandaulo amene ma students apa Chanko amapereka makamaka okhuzana ndi safety kuli nsewu kumeneko, umene ma students amene amakhala kudusa, umene uli pafupi hostel ija imene imadziwika zonena kuti Kanjedza. Kwa amene timakhala ku Zomba tikukhulupirira kuti hostel imene tikuidziwa bwino, komanso kwa amene tinali pamenepa pa Chanko hostel imene tikuitsata bwino. Awo posatira kuti nsewu umenewu unawirira kwambiri komanso unali waung'ono, ndikuti zimapereka chiopsezo kuti ma students atha kupangidwa chipongwe makamakatu akamayenda nthawi ya usiku. Paja timadziwa kale kuti mmene zimakhalira ma students amatha kupita uku makamaka kumbali yokhuzana ndi ma studies, ena amakhalanso mwina akuchokera chakwa chikanda uku, no safety yawo imakhala ndithu pa chiopsezo. Awo posatira zimezi uthenga utafikatu kwa bambo Sturridge, anaganizano zolima nsewu umenewu, kulambula bwinobwino, kuchecha mbalimo, kuyambato kulima kukuza bwinobwino nsewu umene tikuonera pa zithunzi zimene zikusera pa skini patopo, kuyika drainage yolongosoka bwinobwino. Tikutha kuonanso kuti nsewu umenewu ukuonera ndithu kuti uli straight bwinobwino, moti munthu utha kumuona paka distance ndithu kuti munthu akubwerapo, utakhala zona kuti ndi chigawo cha kumadzulo choncho. Kuphatikiza pamenepo ndikuti zimauzo kaya ndikuti zimitengo zimene zinali mbali ya checha bwinobwino, zonse ndithu zikuoneka za smart. Of course ntchito yolima nsewu umeneyi akugwira okha mongozipereka chabe mwachifundo, afternoon ndikuti atamva madandaulo ama students amenewo, sizotinso panali officially kuti students anawapeza kukadandaulira okhuza ndi safety, komano anangomva mwamphekesera chabe kuti ma students akudandaula nkhani okhuza ndi nsewu, kuti anthu akumatha kupangidwa chipongwe chani. Ndi pamene iwo amapeza kuti abwera ndi initiative imeneyi kuyambato kukonza nsewu imene taonera pamenepa. Nawo posatira zimezi ma students apa Chanko zinawakomera kwambiri poona initiative imeneyi, potengeranso kuti it's selflessness komanso patriotism yomweto madala amenewa aonesa makamaka pamene akugwira ntchito imeneyi. Ndi chifukwa cha ntchito imeneyi zinapangisa zonena kuti leader of opposition ku parliament ya ma students amenewa pa Chanko, amene watu ndikuti ndi a Joel Chigalo, zinawakomera ndi chiganizo chimene madala amenewa akuchita polima nsewu umenewu. Enabe kumazadabwa kuti leader of opposition kodenso kumakhalanso leader of opposition, ndithu kumakhala leader of opposition wa parliament ya ma students kumeneko, komanso paja kumakhala president, andi tikupempha kuti ambiri president wake tikumutsata bwino, kuti ndi Yatuta Mulungu amene wasankhidwa cha pompano after ma elections amene anachitika kumeneko. Nawo posatira zimezi uyu Joel anapeza zoti wabwerano ni nkhani imeneyi kupanga mobilize ma students apamene pa Chanko, kuphatikiza pamenepo ndikuti ma staff akumene ku Chanko, poti enanso amakhala akugwiritsa ntchito nsewu umenewu. Sizokhalazonso ndikuti akupempha ma alumni komanso anthu ena onse akufuna kwabwino kuti atathandiza kuchitatu limodzi ngati ali ndi thandizo la ndalama, kaya ndikuti ngati ali ndi thandizo lina lilonse limene atha kuthandizira pa ntchito imene bambo Sturridge akugwira kumeneko, atha kuwafikira ndithudi kuti athandizidwe amenewa ngati mbali imodzi yofuna kupanga appreciate pa ntchito yabwino imene akugwira.
bambo amenewa. Of course ndekuti akunena zono kuti akwanisa kutolera ndithu ndalama yokwana 105,000 Malawi kwacha yotino akhala akupereka kwa bambo Starligi. Kuphatikiza pamenepo ndekuti atoleranso zinthu zina zimeneno titha kuona pa chithunzi pamenepo kotino akupereka kwa bambo Starligi ngati njira imodzi yofuna kuyamika pa ntchito yotamandika yabwino imene akugwira kumeneko. Honestly, this is good. Munthu wamkulu ngati amene kumapeza zoti zaka zake 76 ndi agogo ndithudi komano agwira ntchito yotamandika kwambiri kuonesato spirit ya selflessness komanso patriotism pomona ndithudi kuti m'makwalalamu ndi achinyamata ambiri amphamvu zawo komano sangathe kukhala ndi initiative ngati imene amaziwa ndichonena kuti angolawirira kupita kumakayitanisa maventa akachanso akhuta kumeneko basi noto kumanyamulidwa mawilibala no any initiative no any productivity zosalongosoka zokhazokha. Eneyo zimakosana nkhani imeneto ikuti kumbusa zimene zinkachitika kalekale nthawi ya Dr. Kamuzu Banda. Of course history imazafotokoza motero pamene analiko nthawi imeneyo atha kuchita umboni makamaka pa zimene zinkachitika kalekale kuti no kumakhala zinthu ngati zimene makamaka kupeza zoti anthu akulima ndithu misewu feyo tingotengera history imene inkafotokozera kale kuti zinkatero. Ambiri amene analiko nthawi imeneyo atha kuchita umboni kuti kunali youth week. Of course ena ndekuti timangomva kuti kunali youth week nthawi imeneyo. Typically youth week imene inkachitikatu mwezi wa April chaka china chilichonse inkakhala coincided ndi nyengo yokolola ku Malawi mu nthawi imeneyo and schedule usually imayamba Sunday of 10 Sunday imeneyo amayipanga lifa kuti youth Sunday ndi youth week imene imakhala zoti kwa masiku okwana 7. Officially mtsogoleri wa dziko nthawi imeneyo a Dr. Banda amakhala ndekuti akupanga inaugurate wiki imeneyoyo ndi chimene chinkachitika nchona kuti kumakhala chipaledi kumakhano ma youth trophy komanso ma sports events osiyanasiyana ndi amene amakhala akuchitika makamaka pa tsiku limeneli. So mu sabata imene ya youth week ma students kuchokera ma school osiyanasiyana across Malawi kuphatikiza pamenepo liso nthawi gulu la Malawi Young Pioneers pena kuyankhula kuti MYP kuphatikiza pamenepo general public kukakhalato manual labor yomweno kumakhala ndekuti kupanga repair ma infrastructures ngati kukonza misewu ngati mmene zakhalira pamenepa mmene taonera ndithu bambo amenewa amene akulimira msewu ndi mmenenso zinkachitikira mu nthawi imeneyo. Of course ena ndekuti mmene takambira kale kuti akuzindikira zimene zinkachitika nthawi imeneyo ena ndekuti complete tili blank information imeneyo sitikuyitsata mwina timangomva history chabe komano ni mmene zinkakhalira nthawi imeneyo ndithu imakhala self help yolima misewu imeneyo komanso ndekuti ma community avenues amakhala akulimidwa bwinobwino zimakhala ndithu za smart mmene zinkachitikira nthawi imeneyo. Kuphatikiza pamenepo ndekuti kumakhala kumanga ma school block kumanganso ma clinic penanso mwina amatha kumanga ma post agencies kuphatikiza pamenepo amatha kumapanga repair ma bridge amene anakhala zoti anafoira zina ndi zina komanso ndekuti kumakhala kuzala mitengo zimakhala zikuchitika within masiku 7 amenewo. Zinalitu zabwino kwambiri munyengo ngati ino ndekuti misewu imakhala ndekuti ya smart yooneka bwino kwambiri. Mahampo analiko ndithu poti misewu ya fumbi mano not as much as imene palili background padakali pano pa misewu yambiri ya makwalalamu komanso ma community omwe ndekuti yofoira kwambiri padakali pano pa. Of course system imene ya youth week ndekuti inatha nthawi ijayo kuyambirato mu chaka cha 1993 mpaka kufika mu chaka cha 1994 paja kunali achina operation bwezani ndi zina zotero ndeti after kuchoka kwa one party system nkubwera no multi party system ndi ulamuliro wa Dr. Bakiri Muluzi zinapeza zoti ma systems amenewo anathesedwa zomweno zinapangisa zoti kukhaleno negative impact chifukwa pano pa misewu yambiri ndekuti no metafotokozera kali kuti inafoira ambiriso titha kuchita umboni even tikapita typically kumamizi misewu yambiri inafoira padakali pano chifukwa anthu tinasiya kutsatira ma systems ngati amenewa. Of course munthu ameneyo aboma ankanena kuti misewu azipeza njira yonena kuti izilimidwa ndi muja timaona kuti anthu amakhala akumana ndi chakudya kuti azikalima misewu chani anthu ndithu amapasidwa china chake after ndekuti akapanga service imeneyo pena ndalama chani komano timaona ndi responsibility ya government panopa zovuta kwambiri kuti angakhale akupitiriza ma systems ngati amenewa. Of course ndekuti anapanganso njira zina zoti atha kukonzera misewu imeneyo mano timananso kuti ma duty bearers padakali panopa anangochulukisa zina ntole ndekuti apeze grader ikapange msewu ikakonze msewu kwambiri sizikumachitika ndi ochepa chabe ma constituency omwe kumene akumakhala akupanga zimenezi ambiri ndekuti no amangoganiza zotcholera nthumba ma resources amene amakhala akuchokera kuboma uku. So ma systems ngati youth week anachosedwa zinachitika of course kumano nali ma systems abwino oti mmene kunkachitika ma
transition ma systems ngati amene amangoyenera kuwapanga adopt chifukwa ndi ma systems abwino oti kacha amene anakhala zoti anayipanga maintain izi zinthu zina zikuyenda bwino, koma chifukwa choti kacha imene ilipo padakali panopa ndizovuta kwambiri kuti anthu angagwire ntchito ngati imene akugwira pampoto amenewa. Ayi mmene monkhani zake ndi mmene zikuyendera sizoti mwene maganizo pa nkhani imene makamaka pamene tifotokozana kuti ambo John Sturridge agwiratu ntchito yotamandika kwambiri kuzomba makamaka chakutchanko uko kumeneno kuli mansewu mongozipereka chabe pofuna kuteteza ma students apatchanko kumbali ya chiopsezo cha chitetezo. Kani maganizo amenewo alipo titofotokoza comment section kumene tikamapereka tikumbukire kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel ya Fox News 8 njukuti nkhani zambiri zomwe zimachitika ndi zitakufikirani mosavuta.